C'est ta mort qui me réveille, car je ne sais pas dessiner un cercle avec mes mains, pas plus que je ne peux dresser un mur avec mes rêves. Entre un chemin et une ronce, entre la blancheur du sommeil et la totalité ronde de la lune, il y a toujours une hallucinante perte, ou alors une forêt de mots pour parler d'un arbre nu. Je crois que ta mort a ses vertus à allier le possible et l'impossible, comme on attache un soleil à une patte d'oiseau, ou comme on inverse les signes de ce qui pourrait être, un arbre avec un non-arbre, le chant avec le non-chant, une prière avec une non-prière. Ou alors, me demande-t-elle, comment enchaîne-t-on le silence avec l'anneau d'un silence? Comment plante-t-on une épée dans ce taureau noir qui est à la fois le cœur et les muscles de la nuit? Il y a bien sûr des choses que je ne confonds pas. Le ciel avec le ciel, une mort avec une mort, la douleur qui traverse la douleur, avec ses flèches d'oiseau. Cependant, depuis ta mort, il existe un grand silence, comme un Dieu qui aurait tout éteint, un silence dans les mots, dans les pierres et les fleuves, dans les nuits mêmes, dans le jour qui se découpe en deux, imitant le son sec d'une branche. Il y a un grand silence dans les choses, qui ne savent plus apparaître et restent ce qu'elles sont, un chemin, un soleil, parfois un mouvement comme celui d'une prune lorsqu'elle tombe à terre, ou le simple vol d'un papillon quand il passe au cœur de l'ombre et se dissocie soudainement de sa couleur. Tout cela offrant au monde une impassibilité triste et parfaite. Maintenant tu vis avec le monde du dehors, avec le vent, avec les pommes accrochées à l'arbre, avec ce chemin qui monte et descend, sans la leçon que donnent les mots, avec la rivière et les collines, avec leurs ombres, qui ne sont que les formes de ton propre sommeil, avec l'aurore et la nuit. Je me dis que tu vis dans cela, bien qu'il n'existe aucun pont entre toi et le moindre élément, entre ta mort et ce qui demeure, entre ton cœur et le palpitement d'une étoile, aucun lien. Sans doute devrais-je inventer un chant, comme pour l'herbe et la pierre, pour l'eau noire du puits et la rosée, simplement pour que s'élève un chant pareil à celui d'un merle ou d'un rouge-gorge, à celui froissé d'un coquelicot, un chant qui relierait le sommeil et le silence des choses, annulerait la sentence lente de naître ou de mourir.